So we'll say, yes, there's water quality at this level, and normally it's one thing called blue-green algae is the one thing that we have the main issues with, that we then will notify our irrigators to say, hey, we've got to this level, and then it's their decision whether they want to use that. And that's in the eastern area where it's all about pasture. In the western area on this side where it's very high value leafy greens orchards, we actually have a point where we do not supply at a certain level of BGA. So when you say you restrict the quality of the water going into the farm, can you where did you check the quality of the water? Yep, so we'll check the quality of the water in our dams. Oh, in the dam. So starts at our dams. We'll then also check it at our offtakes along through the system. And once we get into our network of our system, we take it that the offtake is our point of truth. I see. ก็คือเขาเนื่องจากบริษัทเขาครับทำระบบส่งน้ำทางชลประทานนะครับดังนั้นเขาก็ต้องมาดูคุณภาพน้ำก่อนที่จะไปสู่แปลงเกษตรของเกษตรกรด้วยนะครับก็คือมีการควบคุมคุณภาพน้ำก่อนที่จะไปสู่เกษตรกรซึ่งผมก็ถามว่าแล้วมาคุมตอนไหนเขาบอกคุมตอนอยู่ในเขื่อนเลยว่าน้ำในเขื่อนเนี่ยคุณภาพเป็นยังไงนะครับแล้วก็พยายามจะไม่ให้เกิดตัวไอ้บลูกรีนอัลชีสาหร่ายสีเขียวแก้มน้ำเงินซึ่งเขาจะโฟกัสมากๆที่เขตทางตะวันออกที่โชว์ให้ดูที่มันมีสวนเยอะๆมีเขื่อนใหญ่ครับเขาจะโฟกัสตรงนั้นเป็นหลักเลยเยอะๆเลยครับใช่ไหมครอบครัวไหมโอเค So the other point with water quality, and this is very much in the east where we have lots of water going over paddocks for pasture, is about the water that's coming off the farm. So making sure that water that's going off the farm has as little phosphorus and minerals in the water. And so we work with our partners. So one of the partners was that Catchment Management Authority, and we work on creating ways to retain the water on property. So that loop. The loop, yeah. So the loop, keep the water and keep those likes of the minerals that are in the water are actually really good for the grasses. And if they're going down the river, they're wasted to the farmer. It actually creates issues down the river and into the lakes. Okay. So how again the same question? How do you monitor the water off the farm? Yep. So we do sampling in our drain network. So we know how much waters and how much of different minerals are coming off the farm, or coming off not each individual farm, but off a bank of farms at different points that we monitor. I have a question. So when you say you monitor water quality, what parameters do you measure? In the drains. Yep. In both in the dam and also in. Yeah. So that's mainly blue-green algae. Blue-green algae is the main thing that we sample for. I see. Because that's our known issue that we have. And in the drain, so it'd be N and P. Yeah, NPK. NPK the same, yeah. Yep, that's the main three that we do. We also pick up a few like calciums and a few other bits and pieces in there as well. So you don't do like heavy metals or bacteria? No. โอเคก็ถามเขาว่าที่บอกว่าตรวจคุณภาพน้ำเนี่ยตรวจดูอะไรบ้างเขาบอกว่าถ้าเป็นน้ำดิบจากเขื่อนน่ะก็คือดูแค่สาหร่ายดูควบคุมสาหร่ายสีน้ำเงินสีเขียวแล้วก็แต่ถ้าน้ำทิ้งก็จะดูสารอาหารด้วยแล้วก็ดูสาหร่ายด้วย So we have very natural catchments. We don't have mining up in the catchments. We don't all these catchments are all in areas where it's forest areas. Very, very pure. Pure, yeah. So the water coming down is clear, it's drinkable, it's really good quality water to start with. For the blue green algae, do you use parameter like chlorophyll A to justify, or you have to put it in microscope to measure the amount of the algae? I wonder about how do you justify the blue green algae? How do we justify it? So we take a sample, we send it off to a lab. There's a local lab, but we send it off to them and they do the sampling for us, and they're all accredited.
So there's no questions. If it says that we've got a certain level of it, it's guaranteed that will be correct. Okay. So you have to put in the lab. Yeah. It take time. โอเคเมื่อกี้เขาก็พูดต่อว่าไอ้ที่เขาพูดมาเมื่อกี้มันจะเป็นเกี่ยวกับการควบคุมคุณภาพน้ำก่อนที่จะเข้าฟาร์มนะครับผมทีนี้เขาก็พูดว่าแล้วคุณภาพน้ำตอนออกจากฟาร์มก็เป็นสิ่งที่เขาสนใจก็คือที่เป็นน้ำทิ้งได้ไหมน้ำทิ้งจากฟาร์มน้ำทิ้งจากฟาร์มครับว่าไม่อยากจะให้มีสารอาหารเยอะเกินไปครับผมก็ถามเขาว่าแล้วจะตรวจสอบยังไงว่ามีสารอาหารเยอะไปเขาก็บอกว่าจะเป็นสุ่มตรวจสุ่มมาตรวจครับซึ่งค่าที่เขาสนใจมากก็เป็น NPK นะสารหลักแล้วก็เป็นอีกอันนึงคือเป็น blue green algae ครับเอาไปเข้าแลบไปดูสาร In the districts there there is a little bit of pesticide usage. ตอนต้นๆเขาพูดถึงว่านอกจากเขาแล้วมันจะมีไอ้ตัว catchment ที่คือเริ่มต้นเขาก็ทำงานกันหน่วยงานเมื่อวานนะครับที่ส่งเสริมเกษตรกรดีใช้น้ำให้อย่างเกษตรภาพที่เอาน้ำที่เราเจอเมื่อวานนะคะก็คือเขาทำงานร่วมกันเขาก็ทำงานร่วมกับกลุ่มนั้นด้วยครับเพราะว่าในน้ำทิ้งเขาได้ดูพวกสารกำจัดศัตรูพืชไหมเขาบอกเขาไม่ได้ดูคือมีบ้างแต่ว่าไม่ได้ตรวจสอบถามความถี่การตรวจความถี่ how often you monitor the drain water no how often do you check your water quality So depending on the time of the year it could be monthly or weekly. So we don't do it on a set regime. It depends on, and it's if we get one sample that says it's getting higher, we then change our regime to say, right, that now means that we monitor every week, not every month. ก็ความถี่ในการตรวจนะครับก็ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ด้วยว่าถ้าเกิดวันหนึ่งเนี่ยเขาไปตรวจแล้วเจอแบบว่าค่าสูงมากเขาก็ไม่ได้ตรวจทุกเดือนแล้วเป็นแบบทุกอาทิตย์ทุกวันแทนเนี่ยครับคือขึ้นกับอยู่กับแต่ถ้าปกติจะทุก2 อาทิตย์เดือนนึงแต่ว่าถ้าเจอว่ามีผิดปกติก็จะแบบทุกอาทิตย์ไปเลย You have 160 staff and you can do this all of this you can outsource we outsource the testing that's why we got to do those we got to outsource some I see เขามีหน่วยตรวจวัดสิ่งแวดล้อมก็คือผมถามว่าพนักงาน167คนทำทุกอย่างเลยเหรอเขาบอกว่าบางทีเขาก็หาพนักงานนอกมาบ้างจ้างมาตรวจอะไรเงี้ยครับเพราะมันคนน้อยมากเลยแล้วเขามีสตาฟด้านสิ่งแวดล้อมนี่มากน้อยแค่ไหน Any last questions? How many are environment staff that you have? Good question. We had that not that long ago. What was it? How many women? No women Environment staff. Environment staff. Yeah. Okay. So environment team we have 5 in our dedicated environment team, but then it's also the responsibility of a lot of other people that if they see things that they've got to do testing, like the testing's done by field staff. It's also the responsibility of if we see something that, like if you're walking along beside the dam and you see that there's a bit of a sheen on the water, you go, right, we need to notify that back to our environment team. So dedicated 5 people, but it's supplementary to a lot of other roles. ก็คือมี5 คนครับที่เป็นสิ่งแวดล้อมเลยแล้วก็ที่เหลือก็แทนกันได้เอามายัดกันได้ครับเปลี่ยนเสียงกันสิเขาบอกว่ามันเป็นทีมที่ซัพพอร์ตข้อมูลเช่นเจ้าหน้าที่ตรวจคุณภาพน้ำก็คือจะไม่ใช่เจ้าหน้าที่สิ่งแวดล้อมโดยตรงก็คือจริงๆมันทำงานเกี่ยวเนื่องกันหลายแผนกแต่พนักงานที่เกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมโดยตรงมี5แต่ว่ามันก็จะมีแผนกอื่นด้วยที่เกี่ยวข้องAnd I got last question, sorry, because you misunderstood her question about the women in this organization. Then you said that it's a few. Why? A few women working in this. A few. No. So that was different. Oh, different. I see. It's not related. Okay. They want to know how many women work in the business. Is that? Yeah, that's what. You can share that separate because we all like. Yeah. Women.
I don't. Because I should know this off the top of my head. I don't. That's okay. But we would be very field-based operations is very male-dominated at the moment. We have got process about trying to bring equality through that, but at the moment it's still very male-dominated. In our non-field staff, we're over 50% female. โอเค I see 50%ก็คือผมเมื่อกี้เหมือนเขาเข้าใจผิดเขาพี่ว่าถามว่ามีผู้หญิงทำงานเยอะหรือเปล่าอะไรเงี้ยผมก็เลยถามว่าอีกว่าเอ้ยแล้วถ้าเป็นคำถามนี้ล่ะ คำถามนี้ เขาบอกว่าคนออฟฟิศอ่ะมีเป็นผู้ชายอยู่ครับผู้ชายเยอะมาก ส่วนใหญ่ผู้ชายมีผู้หญิงน้อยแต่ว่าพนักงานออฟฟิศเนี่ยครึ่งเป็นผู้หญิง แต่ของเราผู้หญิงออกแบบ But also, no, just add to that. So I'm on the board for Lower Murray Water, which is similar but up north. And Victorian government has a target of at least 50% women on all boards. And then also the water organisations are very proactive in trying to get equal women. 50-50 So in our executive team, our management team, we're 3/4 women to male. Yeah, taking over the world. Yep. And our board, I couldn't tell you exact numbers, but I know recently we're well over 50%. last question ได้ไหม last question นอกเหนือจากหน่วยงานรัฐเนี่ยเราได้ทำงานกับอย่างซิสโลหรือมหาวิทยาลัยอะไรบ้างไหม So apart working with the government agency have you work with like CISLO, CSIR, or research institute research institute. So we work in with research in, I suppose, more in a way that they'll come to us wanting to do a research project in our area, and we support it whenever there's an opportunity to. We support it. Gippsland Lakes. A Ramsar site, world-renowned site. There's a lot of work that we do with, more so through their catchment management authority in the area, West Gippsland CMA. That there's a lot of research work that they do that we support them with. ครับก็ทำกำหนดวิจัยด้วยครับ มหาลัยด้วยไหม ไม่ประโยค มัน เดียว เป็นสถานที่อ่ะ เขาบอกว่ามัน เขาเป็นเสร็จในนี้ ก็คือมีร่วมงานกับสถาบันวิจัยแต่ว่าหรือมหาลัยแต่ว่ามันจะเป็นในแง่แบบเขามาขอลงพื้นที่อะไรอย่างเงี้ย ก็ให้การสนับสนุน การทำวิจัยหรือหน่วยงาน แสดงเขาเหมือนฮับมากกว่าเขาเหมือนนั่นมากกว่า ใช่คือแต่เขาก็จะแบบช่วยสนับสนุนในเรื่องการลงพื้นที่อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เมื่อกี้คุณแอนพูดเรื่องจำนวนผู้หญิงในที่ทำงานเขาบอกว่าอย่างรัฐวิกตอเรียเขาก็มีเป้าหมายว่าจะให้มีผู้หญิงอย่างน้อยครึ่งหนึ่ง ทำงาน ในทั้งหมด Thank you very Thank you much. so much, man. Yeah, thanks so much. What we're going to do is get ready to. We're going to get a photo. And then we're going to get ready to go on the bus. There is a toilet just through here, but it's just the one, so that's going to take a little while to get through. โอเคเดี๋ยวเราจะเตรียมตัวขึ้นรถไปจุดพัก